Hello. Boin to spring hey. Nge October ni to October chu spring kan in tan spring an ni to chu pangpar te lo par hun lai ni lo kan hua na pangpar lai chun te heng hi ming po ka shelo I rong chi sang sangom hey ping an ya chuan hey hi ping tak ain achi khat tho te hey avar chuan hey hi chu hey an nal ka til tu ka rong hey te sem tu kan ya asen do kan ni chu chuan hey hi ni par ka timaya ni ha na par do hey po abul tan tir englau kuptin alo punga hey ni kuma ka thianu min pe kan ya pakhate min pe ti zat alo kara hey a eng hey po ni par thau an mani englau family khat hey po hi ni par a yelo hey po mani lo ka thianu min pe next year na kuma chan alo parang chu ni ta se kan nei chun cha he lama hey hey kong pui laman ya hey chu African daisy anti hemi yellow heng hi African daisy par Africa ho ta bi kan ni ome ka silaw par nal du khop me ti khanin alo ama in aral ti mayang enge hun alo to ve chuan ma in enge kat angai lo arau pe ka arau huna thala arau ti mayang mo thala chuan tu nang hun spring han ma in ron chor le a hei adu om le kan ni chumo rim chu tuition lo nan cha hei daisy che khat tho ni hei aming ka silawa I purple color le white oma purple tu kan na nei flame hei po African daisy an tia hei po purple ania hei ke kalkong sir te ka kap phuna alo thadu khop mai ni heng po hi ka hei hi ni par ka ti ang chi khan ni ta ma oi ka thia ai mo ke ma hen ka thia ni he hei hi ni par na china mi khani chu ui par na lasin moi lo to hei hi enge daisy chi khat thaw ni ta tu nang huna tun September le October November vela par how mo spring pangpar ka timaya anita chuan hei rose te po hi hei rose na tam lo chi adang dai ka tia hei hi mo na khate te hei hi hei phek khat rose te chu na tam thin ni lo mi hei chu chi khat chau ani chu chuan hei hi ka apple kung ka ti man kum dewa kala kanya arau atlam pe ka tu ni na chor chan ani chu hei po rose par hei chu apar buk chi he tami ka soi kha chu na tlem chi ania hei so kan pa ber ne hei kan no te vastioi minente hello chuan rose hei po par tur anita chuan hei tilama hianin heng ho ka pangpar le chun te hei po ming ka silaw hei po ni china ni par ka ti ang mo ni om lo hi janan pat thadu lo ma se rong dang le to na china ni nen khan rong ai ang lo he tamia par ka soi nen rong ai ang lo hei apple kong karami te po khan ni thau rong ai ang lo he tami le hei hi ai ang lo hei moi ka ti deu zo kai cha sem duk mo chuan heng te daisy che khat ani boka hei hi ni bok hei hi na china mi thau he tami ka fanu bulami le hemi hi ain anga cho hei hi phing ani ve thunga mo hei phing ni par ka ti maya heng ho zong hi family khat ani chu an ti rong sang om na china eng po la pung lawa hei hi ming ka se law hei daisy chi khat hei hi ka apple kung te kha ron par chana thale vel ron ra chan to ang hei na chor chan to ni chu wasti kum thum ma hei ka pano chuan hei pangpar chu ka pangpar mai chun te shat reng nan karon ui ka hi zoi liang camera ka lak chang ka zoi thin box sia hei ni par ka ti chi ni chu hei ain ang lo mo hemi rong le hei po phing hei le hemi phing dan le hemi po ain ang lo hei in nai te ni si ani chu hei chu salary hei thadu khop me salary hei pota hei hwan kan nei lo em wang ha pota ka da me ya le ya chu ni se nge alian thau don to kan ni chu hei thau thei lo ka ti mai hei kong lian pui hei bit tiat tur khan ya thina mo ma se hei do le to chua hei po hi ni par hei po hi di par kan ti me ya purple tur nya ko mo me chuan hei lai kal kong ami chu bottle brush hei kong sir te na han council hawin hei kan veng vi si hawin mo
hay hi bottle brush pangpar vi si hoin an enkol thina tui te an pe thina changin enge vitamin te an pe thin vitamin ka ti mai hei thai thatna chi khamaton local thina chu an mani enkol ani a hei hi pon akena par tur nal le to ai engania la sang thadon ka o hi fia lo em ka shilo kha jong khani se hei pangpar te hi kalangai don oi nal ka til to ka pangpar pathian thil siam moi lut tok ho hi rong sang pathian hian alo siam mi mak hi ka te thin pathian ni ro pui ni hei daisy African daisy ho chuan ni par ka ti zinga mi then khat alat om hei la inang lo le zui heng den hian hei mi heng ho te hi chi khat pe kan ni he so le ping te khamo a phing ka ti hei lai hei an mani family khat ni chu chuan ni sa khan an par nal du me mani lang lo dong ko mom ve ka kan mani family khat ole kha ni se okay ang tha bye bye chhun tha athen tan chhun tha athen tan zan tha bye bye ole hei kan in hei ka u motor hei kai ma ni motor hei hi chu na moi hei apar om lo nyang ha pung ve dol to kai ka than te na kala hei tem te ka da karon sei thathin a sei ve do mo kha ni se te karon sei bye bye ule bye bye tak